Trwy dysgu am Chris, dwi wedi ysgrifennu mwy nawr. Dyna'r canlyniad. A dwi wedi dechrau canu o flaen bobl. A roedd hwnna'n step mawr i fi i gallu canu o flaen grŵp o bobl heb cael y straen o fod yn perffaith. Trwy Chris, dwi wedi dysgu bod cysylltiadau gyda pobl yn mor bwysig. Os mae un person yn gallu cael effaith mor ddwfn ar unigolyn, mae hynny'n digon. Herwydd mae'n gwneud wahaniaeth am sut mae pawb yn edrych ar y byd.